Тылри паттӑрлӑх регионсем хушшинчи марафон Чӑваш Енрен Тутарстана куҫрӗ. Сырпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ акци малтанах Кайпӑҫ районӗнче иртрӗ. Ӑна ахальтен мар суйласа илнӗ. Ку тӑрӑхра хӳтӗлев чикки 60 ҫухрӑм тӑсӑлнӑ. Историе кайпӑҫсем манмаҫҫӗ. Кӳршӗсем патӗнче Надежда Александрова пулса курчӗ. Кайпӑҫ районӗ Чӑваш Енпе чикӗленет. Район центрӗ Кайпӑҫ ялӗ. Унта 500 кил. Ытларах тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Районта пурӗ ҫамрӑк армеецсен вунултӑ отрячӗ. Ачасене патриотла воспитани парас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫав шутра тӑван тӑрӑх историне кӗҫӗн классенчех вӗрентеҫҫӗ. Хусан хӳтӗлев чикки Кайпӑҫ районӗпе те иртнӗ. Пурӗ 60 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлнӑ вӑл. Унта хӗрарӑмсемпе ачасем тата ватӑсем ӗҫленӗ. 30 ялта чикӗ тӑвакансене киле кӗртсе пурӑнтарнӑ. Ҫакӑн пирки ялти культура ҫуртӗнче йӗркеленӗ куравра та пӗлме пулать. Унта икӗ республика ҫӗнтерӗве ҫывхартма мӗнле тӳпе хывнине сӑнланӑ. Сумлӑ хӑнасене шкул ачисем театр постановкипе кӗтсе илчӗҫ. Регина Ахмадуллина 11-мӗш класра вӗренет. Халиччен Хусан хӳтӗлев чикки пирки илтмен тет хӗрача. Курав ӑна питӗ кӑсӑклантарса янӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра интернетра тӗплӗнрех вуласа пӗлесшӗн вӑл. Сайдар Сабиров ҫамрӑк армеец асламӑшӗ каласа кӑтартнине лайӑх астӑвать. 1941 ҫулта мӗн тери сивӗ те йывӑр пулнине ниме пӑхмасӑр сменӑпа улшӑнса ӗҫленине пӗлтернӗ вӑл. Ҫак аса илӳсене тӗпе хурса арҫын ача пӗрре мар докладсем тунӑ. Марафона хутшӑнакансене саламланӑ май Кайпӑҫ район пуҫлӑхӗ Альберт Рахматуллин историе маннӑ ҫынсен пуласлӑхӗ те иккӗленӳллӗ пулнине каларӗ. Ҫав мухтавлӑ ҫулсене асра тытса хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа кунта икӗ палӑк лартнӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Георгий Богуславский те тылри паттӑрсен пӗлтерӗшне палӑртрӗ. 380 ҫухрӑма тӑсӑлакан объекта ҫур ҫулта туса пӗтернӗ. Вунӑ тонна тиекен машинсене пӗр ҫӗре пухсан вӗсем Шупашкартан Новосибирск таран ҫитнӗ пулӗччӗҫ. Ҫавӑн чухлӗ ҫӗр чавса кӑларнӑ хӗрарӑмсемпе ватӑсем, терӗ вӑл. Чӑваш патшалӑх истори архивӗн директорӗн ҫумӗ Федор Козлов хӳтӗлев чиккине тума вунӑ ҫулти ачасем те хутшӑнни ҫинчен каласа тӗлӗнтерчӗ. Уява Тутарстанри пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ илемлетрӗҫ. Пирӗн артистсем куракансене республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн гранчӗпе лартнӑ концерт программине кӑтартрӗҫ. Ӑна пухӑннисем хумханса пӑхса ларчӗҫ. Вӑрҫӑччен мӗнле пурӑннине, йывӑр вӑхӑтсем пуҫлансан тӑшмана парӑнтарас тесе кашни хӑйӗн тӳпине хывнине пӗлме кӑсӑклӑ пулчӗ. Анна Анисимова ташӑҫӑн тӑванӗ те хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ. Вӑл пурӑннӑ чухне эпӗ пӗчӗккӗ пулнӑччӗ, анчах та вӑл каланӑ сӑмахсенчен эпӗ астӑватӑп вӗсене. Ялан сивӗ пулнӑ, ҫима апат-ҫимӗҫ пулман. Анчах та эпӗ астӑватӑп ун аллисене, вӗсен аллисем ӗҫлени, йывӑр ӗҫлени, ӗҫленипе, сивӗре ӗҫленипе вӗсем темле кукӑр пулнӑччӗ. Ҫавӑнпа та ташланӑ чухне те ун пек хусканусем тунӑ чухне эпӗ ун аллисене аса илетӗп. Ольга Кириллова юрӑҫ концертра Етӗрне районӗнче пурӑннӑ Елена сӑнарне калӑплать. Ҫак концертра эпӗ Етӗрне районӗнчен тухнӑ Елена сӑнарне вылятӑп. Ҫавӑнпа та вӑл чӑтса ирттернӗ самантсене хамӑн витӗр кӑларма мана йывӑртарах пулчӗ. Вӗсем ҫав вӑхӑтра хӑйсен пӗчӗк ачисене килӗсенче хӑварса, ашшӗ-амӑшӗсемпе хӑварса вӑрҫӑри мӑшӑрӗсене пулӑшма тылра вӑй хунӑ. Килти самантсене манса кайса хӑйсене шеллемесӗр ҫав чикӗсене чавнӑ. Марафон ҫак кунсенче Тутарстанри Кайпӑҫ районӗсӗр пуҫне Теччӗре тата Апасра иртнӗ. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӑл Пӑва районӗнче пулать. Патриотла акци ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Хусанта вӗҫленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.